Pebrero 18, 2023, Sabado han ikaunom nga semana han katuigan. Ngan an aton ebanghelyo, kinuha dida han Ebanghelyo sumala kan San Marcos, Kapitulo 9, bersikulo 2 tubtob ka-13. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Marcos. Sinagka hi Jesus hin hitaas nga bukid, waray iba nga igin-upod niya labot kanda Pedro, Santiago, ug Juan. Samtang nagkikinita hira, nabalhin an panagway ni Jesus. Nagsilaw an iya panapton ngan nagmabusag hin duro. Waray bisan hin-o dinhi ha tuna in makakapagpabusag hin sugad hini. Hinkit-an han tulo nga mga tinun-an nga nakikighimangraw kan Jesus, hira Elias ug Moises. Nagsiring hi Pedro kan Jesus, "Magturutdo, maupay nga hahanhi na la kita. Maghihimo kami hin tulo nga tolda, usa ha imo, usa kan Moises, ngan usa kan Elias." Tungod han kahadlok ni Pedro ngan han iba nga mga tinun-an, waray hira sabot han iya iginyakan. Linambungan hira hin dampog, ngan hinbatian nira in tingog tikang ha dampog, "Amo ini an hinigugma ko nga Anak, pamatii niyo hiya." Nanginano hira dayon, kundi waray nira hinkit-an nga iba labot kan Jesus nga kaupod nira. Han pagkalugsong nira han bukid, nagtugon hi Jesus ha ira, "Ayaw kamo pagsumat bisan kankanay han nakita niyo ngada han kabanhaw han Anak han Tawo." Gintuman nira an iya tugon, kundi nagipurpakiana hira kon ano an karuyag sidngon han pagkabanhaw han mga minatay. Nagpakiana hira kan Jesus, "Kay ano nga nasiring an mga magturutdo han balaod nga kinahanglan kuman hi anay hi Elias?" Binaton hiya, "Makanhi man ngani anay hi Elias, basi mag-andam han ngatanan nga mga butang. Kundi kay ano nga nasiring an kasuratan nga mag-aantos hin duro an Anak han Tawo ngan igsasalikway? Nasiring ako ha iyo nga kinanhi na hi Elias, ngan ginbuhat han mga tawo an ira karuyag buhaton ha iya, sumala han iginsiring han kasuratan mahitungod ha iya." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Maupay nga oras, mga kabugtoan ko dida kan Cristo. An aton mga pagbasa han nakalabay nga mga adlaw in mahiunong han kan Jesus pagsumat kon hin-o hiya, an iya identity ngan an iya mission. Ngan dida han aton ebanghelyo yana, padayon kita ngan han iya mga tinun-an ginlalamragan kon hin-o gud an aton Ginoo Jesucristo. Nahibatian naton yana an istorya mahiunong han pagbag-o han panagway han aton Ginoo, an tinatawag nga Transfiguration of our Lord. Dinhi liwat hini nga pagbasa, ginsusumatan ni Jesus an iya mga tinun-an mahiunong han pag-aagian han Anak han Tawo. Ngan an iya mga tinun-an diri gud man makarawat, diri nira masantop kon ano an kahulogan hini nga ginyayanakan han aton Ginoo Jesucristo. Ha pagpasabot kon hin-o gud an aton Ginoo Jesucristo, an Dios Amay na an nag-affirm nga hi Jesus amo an iya personal nga mensahero, an iya personal messenger. Nga iton mensahe hiton Dios diri na naagi ngada hin mga propeta o manaragna, kundi an Dios na mismo aanhi na. Diri na la kita nagsisinunod hin balaod, kundi nagsisinunod na kita hin Dios nga naging tawo sugad ha aton. Naging tawo hiya para maggiya ngan mag-lead ha aton ngatanan. Dinhi liwat an Dios Amay na liwat an nag-affirm han kan Jesus mission. Tungod han hikit-an ni Pedro, nahingalimot anay hiya han ira misyon. Karuyag niya umiwas han kasakit, sanglit nagsiring hiya, "Magturutdo, maupay nga hahanhi na la kita. Maghihimo kami hin tulo nga tolda, usa para ha imo, usa kan Moises, ngan usa para kan Elias." Nahingalimot hiya nga kinahanglan pa nira lumugsong para matuman an Santos nga Kasuratan para matuman an misyon han aton Ginoo Jesucristo hin pagtalwas sa aton ngatanan. Ngan dinhi liwat hini nga aton ebanghelyo, an Dios Amay na mismo an nagpamatuod, hiya na mismo an nag-affirm nga hi Jesus iton Anak han Dios. Ngan kinanhi ha kalibutan ngan naging tawo ngan inangbit han aton kamaluya, except la han sala. Yana ginpapahinumdom kita nga kinahanglan mamati kita kan Cristo, kay siring pa han boses tikang dampog, an boses han Dios Amay nasiring, "Amo ini an akon hinigugma nga Anak, pamatii niyo hiya." Pamati kita hiton pulong ni Cristo. Pamati kita hiton iya ginsusumat, basi mabag-o liwat kita. Ngan diri kita madara hiton mga panandalian nga kalipayan nga aton natatagamtaman dinhi ha kalibutan. Diri unta kita hingalimot hit aton ungod nga misyon. Diri unta kita hingalimot hiton aton identity komo mga anak hiton Dios, komo mga tinun-an ni Cristo. Ngan pagbuhat kita hin mga butang, diri para tagusyahon hit aton igkasitawo, kundi para malipay it aton Dios Amay nga aadto ha langit. Amen.